རྣམ་པ་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ། དེ་རིང་འདི་ཕྱི་ཟླ་5་པའི་གི་ཚེས་པ་5་ལ་ཕེབས་པའི་ནི་བོད་རིགས་སྤུན་ཟླ་མང་པོ་ཞིག་ཕེབས་ཤག་འདུག་སྟེ་རེད་ག་ད་ལྟ་ཆུ་ཚོད་3་པ་ཟིན་ཟེར་བ་བྱས་ལ་ཕལ་ཆེར་མི་མང་མང་འགྲོ་མདོག་ཁ་པོ་རེད། ཨ་ནི་མང་པོ་ཞིག་ཕེབས་ཤག་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཆོག་པ་ཅིག་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡས་ཀྱི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ག་རེ་ཞུས་པ་ཡིན་ན། ཚང་མ་དེ་ཕེབས་བྱས་ང་རང་ཚོ་ནང་ཁུལ་ད་དེ་རིང་འདིར་ཡ། བོད་ནང་ལ་བཞུགས་པའི་རྒྱལ་གཅེས་དཔའ་བོ་དཔའ་མོ་དང་བོད་མི་རིགས་ཀྱི་ད་ང་ཚོ་མཚོན་བྱས་ད་དེ་རིང་འདིར་རང་དབང་ཅན་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ལ་ཡ་ཡོང་བྱས་ང་རང་ཚོ་སྐད་འབོད་རྒྱག་ཡས་ཀྱི་གོ་སྐབས་འདི་རག་དུས། འོ་འདི་ལ་ཡ་ངས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡས་ཡིན། མ་གཏོགས་ཅིག་གཞན་དེ་རིང་ང་ཚོ་འདིར་སླེབས་དགོས་རྒྱུ་མཚན་གཙོ་བོ་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། ད་ལྟ་འདིར་ཡ་འཕྲེད་དར་སྒང་ལ་བྲིས་བཞག་རྒྱུ་འདི་བོད་རིགས་སྤུན་ཟླ་ཚོ་ལོངས་ཤོག་ཟེར་ཡོད་རེད། ག་རེ་ཞིག་ལོངས་ཟེར་ཡོད་ན། དེ་རིང་ང་རང་ཚོ་རྒྱ་དམར་གྱི་དཔོན་པོ་སྲིད་འཛིན་དེས་བྲིས་པ་ནང་བཞིན་བོད་མི་རིགས་རྩ་གཏོར་གཏོང་མཁན་སྲིད་དབང་སྒེར་གཅོད་པ་ཟེར་ཡོད་རེད། འོ་འདི་ག་རེ་ཟེར་བ་ཟེར་ན་ཌིག་ཊེ་ཊར་ཟེར་བ་རེད། ཁོ་རང་དེ་ད་ད་ལྟ་ཆུ་ཚོད་ག་ཚོད་རེད་དོ། ཆུ་ཚོད་3་དང་སྐར་མ་15་ཟིན་གྱི་རེད། ད་ཆུ་ཚོད་1་དང་ཆུ་ཚོད་4་དང་སྐར་མ་40་ལ་ཁོ་རང་དེ་ཧྥ་རན་སི་གི་གནམ་ཐང་བབས་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཆུ་ཚོད་1་གི་ནང་ལ་ཡ་ལག་དམར་རྒྱ་དམར་གྱི་སྲིད་འཛིན་ཞི་ཅིན་ཕིང་དེ་ལ་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། དེ་ནས་དེ་ང་ཚོ་དེ་རིང་དེ་ལ་ཡ་སྐད་འབོད་རྒྱག་ག་ཕེབས་པ་རེད། ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཡིན། དེ་གཅིག་བྱས། བོད་སྐད་ཐོག་མང་པོ་ཞིག་ཤེས་ཀྱི་མེད། ཧྥ་རན་སི་ཐོག་ཚིག་ཁ་ཤས་བཤད་ཆོག་པ་ཅིག་རེད་བ། ཤེས་དགོས་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཡིན་ཟེར་ན། མང་པོ་མི་མང་མང་པོ་ཞིག་ཕེབས་ཤག་བསམ་ཚུལ་མང་པོ་ཡོང་གི་རེད། སྐད་ཆ་མཐོ་བ་ཡོང་གི་རེད། སྐད་ཆ་དམའ་བ་ཡོང་གི་རེད། ད་ལྟ་ང་དེ་ཧྥ་རན་སི་ཐོག་ཚིག་གཅིག་གཉིས་བཤད་དགོས་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཟེར་ན། ཁ་སང་ང་ཚོ་གིས་ཡ་ཆོག་མཆན་ཞུས་པ་གཞིར་བཟུང་བྱས་པ་ཡིན་ན། ཕྱི་ཟླ་4་པའི་གི་ཚེས་པ་21་ལ་ང་ཚོ་གིས་ད་པེ་རི་སི་གི་པི་རི་ཕེག་ཅར་དུ་པོ་ལིས་ལ་ཡ་ཆོག་མཆན་གྱི་ང་ཚོ་ཡི་གེ་བཏང་པ་རེད། སྔོན་མ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཆོག་མཆན་ཞུ་དུས་ཉི་མ་གཅིག་གཉིས་སྔོན་བཏང་བ་འགྲིག་གི་རེད། ད་ཨ་ད་དེ་གི་གཞུང་གི་ཁྲིམས་འགྱུར་བ་བཏང་བྱས་ཆུ་ཚོད་73། 72་ཀྱི་ཞག་མ་3་གྱི་སྔོན་ལ་བཏང་དགོས་པ་རེད། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་ཞག་མ་12། 13་གྱི་སྔོན་ལ་ཡ་ཆོག་མཆན་བཏང་པ་རེད། ཁོ་རང་ཚོ་གིས་མར་ལན་ཕུལ་ཡས་དེ་ལམ་སང་སླེབས་མ་སོང་། བློ་ཕམ་ཞེ་དྲག་བྱུང་། ང་རང་འདྲ་བོ་ཞིག་ན་ཧྥ་རན་སི་གི་མི་སེར་ཡིན། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཤ་ཁྲག་རུས་གསུམ་དེ་བོད་པ་ཡིན། བརྒྱ་ཆ་100་བོད་པ་ཡིན། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་རེད་བ། ལུང་པ་དེ་གི་ཁྲིམས་འཁྱེར་བྱས་ཨ་ད་བར་ལ་བསྡད་པ་ཡིན། ལུང་པ་དེ་ལ་ཡ་སླེབས་ནས་ད་ལོ་20་ལྷག་ཕྱིན་སོང་རེད་བ། ལུང་པ་དེ་ལ་ཡ་ཁོ་རང་ཚོ་གི་ལུང་པ་ནང་བཞིན་ཞིག་བསྡད་པ་ཡིན། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ད་ལྟ་ལུང་པ་དེ་ལ་ཡ་དྲང་བདེན་ཡོད། གཅིག་པ་ཡིན་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། ལི་བར་ཏེ་ཨི་ཀ་ལི་ཏེ་ཧྥ་ཅ་ལི་ཏེ་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། མི་འདུག་ཞུ་ཡ་ཡིན། གང་ཞིག་ཟེར་བ་ཡིན་ན། ང་ཚོ་ལ་དེ་རིང་ང་ཚོ་དེ་ལ་ཡ་གོམ་བགྲོད་རྒྱག་ཡ་གི་ཆོག་མཆན་སྤྲད་མི་དགོས་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཟེར་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཁོ་རང་ཚོ་གི་ལན་སྤྲད་དེ་ཁ་སང་གཟའ་སྤེན་པ་གི་ཞོགས་པ་ཆུ་ཚོད་9་དང་སྐར་མ་38་ལ་ང་ཚོ་ལན་སྤྲད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཁྲིམས་ལ་གཏུག་ཆོག་གི་ཡོད་རེད། གཏུག་པ་འགྲིག་གི་ཡོད་རེད། ཡིན་པ་ན་ང་ཚོ་དུས་ཚོད་ཀྱི་ཁེལ་མ་སོང་། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་རེད་བ། རྣམ་པ་ཚོ་ལ་གསལ་བཤད་ཞུ་ཡ་ཅིག་ལ་ཡ། ཁ་པར་བཏང་པ་ཡིན། ཨི་མེལ་བཏང་པ་ཡིན། ཚང་མ་བྱས་པ་ཡིན། ཁོ་ཚོ་གིས་ང་ཚོ་ལ་ཡ་རེ་བ་སྟོང་པ་ཞིག་སྤྲད་བྱས་བཞག་སོང་། ཁ་སང་གཟའ་སྤེན་པ་གི་ཆུ་ཚོད་9་དང་སྐར་མ་38་བར་ལ་བཞག་སོང་བ། ཉི་མ་གཅིག་ལ་ཁ་པར་གསུམ་བཞི་ལྔ་དྲུག་བཏང་པ་ཡིན། བོད་པ་ཚོ་དང་པུ་ལིས་ལ། ཨ་ནི་བྱས་ཡ་ཁོ་ཚོས་ག་རེ་ཞུས་པ་ཟེར་ན། ཡི་གེ་ཞིག་སླེབས་སོང་བ། ཡི་གེ་དེ་ང་དེ་ནི་མ་ཚང་མ་ཀློག་གི་མིན། ཡི་གེ་ཐུང་ཐུང་ཡི་གེ་ད་རིང་པོ་འདུག་ཁོ་རང་ཚོ་ཡིས་ག་རེ་བྱས་ནས་ཆོག་མཆན་སྤྲད་མེད་པ་དེ་ཁོ་རང་ཚོ་དེ་ཞུས་བཞག་བློ་ཕམ་བྱུང་ཡོད་ལ་ངས་ཤེས་ཀྱི་ཡོད། ངས་ག་ཚོད་ལབ་པ་ཡིན། ང་ཚོ་དེ་ལ་ཡ་ས་ཞིག་ལ་ཕེབས་ཅིག་སྐད་རྒྱབ་པ་ཡིན་ན་སུ་ལ་སྐད་རྒྱབ་པ་རེད་ཟེར། ང་ཚོ་ནང་ཁུལ་ཚང་མ་ང་ཚོ་གི་བོད་པ་སྐད་གང་ཡོད་པ་ང་ཚོ་ཧ་གོ་གི་ཡོད་ཟེར་ལབ་པ་ཡིན། ང་ཚོ་དེ་འདི་སྐད་རྒྱབ་གི་ཞི་ཅིན་ཕིང་རྒྱ་དམར་མ་གོ་སྲིད་འཛིན་ལག་དམར་གོ་དེ་སླེབས་སྐབས་ལ་ཡ་ཧྥ་རན་སི་མི་མང་དང་རྒྱལ་སྤྱི་ལ་ཡ་ཧ་གོ་ཡོད་ཅིག་དང་ང་ཚོ་འདུག་སེ་སྐད་རྒྱབ་ཡིན་ཟེར་ལབ་པ་ཡིན། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཆོག་མཆན་སྤྲད་མ་སོང་། འོ་ད་འདི་ནས་འདི་ར་རྣམ་པ་ཚོ་ཁྱེད་ཚོ་འདི་ཞུས་པ་ཡིན་ར་བ། རྣམ་པ་ཚོ་ཐུགས་ཕམ་མ་གནང་རོགས་གནང་། ག་རེ་བྱས་ན་ཚང་མ་ཞུས་པ་ཡིན། ཡིན་ན་སོ་སོ་ལ་ལུང་པ་མེད་པ་ཡིན་ན་དཀའ་ངལ་འདུག་ད། སོ་སོ་ལ་རྒྱལ་ཁབ་མེད་པ་ཡིན་ན་དཀའ་ངལ་འདུག་ད། སོ་སོ་ལ་རང་དབང་མེད་པ་ཡིན་ན་དཀའ་ངལ་འདུག་ད། འོ་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ང་རང་ཚོ་གི་རང་དབང་བསྐྱར་གསོ་ལེན་ཆེད་དུ་ལ་ཡ་ རྣམ་པ་ཚོ་ངོས་ནས་མི་རེ་ངོ་རེ་ནས་འགན་འཁྱེར་བྱས་ག་དུས་ཡིན་པ་ཡིན་ན་སེམས་ཤུགས་མ་ཆག་བྱས་ལས་ཀ་བྱེད་དུས་དུས་ལ་སླེབས་ཤག་དངོས་གནས་དུས་ལ་སླེབས་ཤག་ཧྥ་རན་སི་གི་མི་སེར་ཡིན། ཐོབ་ཐང་གཅིག་པ་རེད་ཟེར་གྱི་འདུག་གཅིག་པ་མི་འདུག་འོ་འདི་ཡིན་འདོད་ཡོད་བ། རྣམ་པ་ཚོ་ལ་འདི་གསལ་བཤད་ཞུ་ཡས་གཅིག་བྱས་རེད་བ། Alors, permettez-moi de vous dire quelques mots en français. Les Chinois qu'ils en entendent, pour que le dictateur chinois, quand il va descendre de son avion, il aura les oreilles tout rouges. Comme on dit en tibétain, ཁ་བཏང་བ་དང་ང་ཚོ་དེ་ཨམ་ཅོག་དམར་པོ་ཆགས་ཡོད། དེ་ནང་བཞིན་ང་ཚོ་ཁོ་ཁ་མང་སྟངས་དེ་རིང་ཁོ་ཨམ་ཅོག་དམར་པོ་ཆགས་ཡས་ཀྱི་ང་ཚོ་གི་རེ་བ་རྒྱབ་ཀྱི་ཞུ་ཡས་ཡིན་རེད་བ། འོ་དེ་བྱས་ད་མཐའ་མ་དེ་ལ་ཞུ་ཡས་དེ་གཅིག་ལ་ཡ་ང་ཧྥ་རན་སི་ནང་བཤད་ཆོག་པ་གཅིག་ཞུ་ཡས་ཡིན། Alors, je voulais passer un petit message à tous celles et ceux qui sont parmi nous. On dit du Tibet, on parle du Tibet. On dit que la question de Tibet est disparue. Que ça y est, c'est fini. Le Tibet n'existera plus. Mais détrompez-vous, le Tibet existe toujours. Alors, ceci est un dessin qui a été écrit par une toute petite jeune fille qui a 8 ans. Alors, donc c'est ce qui est marqué dessus. C'est ce qu'elle dit. Elle dit bien que la Chine n'est pas le Tibet. C'est bien, il y a deux drapeaux. Il y a le drapeau chinois qui est à droite, qui est tout rouge. Et à côté, il y a le drapeau tibétain. Donc ça veut donc dire que c'est pas le même pays. Donc c'est un enfant de 8 ans qui a écrit ça. Donc cela veut dire que l'avenir devant nous, ne jamais perdre jamais l'espoir. En plus, elle a marqué Xi Jinping hors du Tibet. La Chine hors du Tibet. Et à la fin, elle a marqué le Tibet n'est pas la Chine. C'est pour ça qu'on est là. Donc, je voulais passer un message pour dire que la question du Tibet existe toujours et ça existera toujours. Vive le Tibet libre ! བོད་རྒྱལ་ལོ། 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 Je vais plus vite, seul je vais plus vite. Mais l'ensemble, nous allons plus loin. Donc c'est pour ça que tous ensemble, on va plus loin. Tous ensemble, ok ? Tous ensemble. Vive le Tibet libre ! Vive le Tibet libre ! Vive le Tibet libre ! Merci. Merci, Monsieur le Président. Donc, c'était le président de la communauté tibétaine de France et ses amis. Merci, merci pour ce. རྒྱབ་ལོགས་མི་མང་པོ་ཞིག་འདུག་མདུན་ལ། J'invite ceux qui sont devant, asseyez-vous pour que les autres par derrière puissent voir ce qui se passe devant. Bonjour. De décoloniser le Tibet, Turkestan oriental, la Mongolie et la Mandchourie et le Tibet. བོད་རྒྱལ་ལོ། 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 དེ་འདྲ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡིན། ད་ངས་མང་པོ་མང་པོ་ཞུ་གི་མེད། དེ་རིང་ཧྥ་རན་སི་ནང་མང་པོ་ཞིག་ཞུ་བཞག་ཡོད། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཡིན་ཟེར་ན། Merci, merci དེ་ཐོག་ནས། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཡིན་ཟེར་ན། དེ་རིང་ང་ཚོ་འདི་པར་རེ་སང་བཞག་ནས་བརྙན་ལེན་མཁན་ཕ་རན་སི་ཡུལ་མི་མང་པོ་ཞིག་མཉམ་ཞུགས་བྱེད་དུས་ཙམ་པ་ལ། ཁོང་ཚོ་གི་བོད་མི་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་ཧྥ་རན་སི་གི་རྒྱལ་ས་པེ་རི་སི་ལ་ཕ་རན་སི་བོད་རིགས་ཚོགས་པ་གི་སྣེ་ཁྲིད་འོག་ལ། ཚོགས་པ་ཁག་གི་མཉམ་རུབ་ཐོག་ལ། ས་སྦེལ་ཇམ། ཧོ་ལན་ཌི། ཧྥ་རན་སི་མངའ་སྡེ་ག་ས་ག་ནས་སུད་སི་ནས་ཡོད་ས་རེད། བོད་པ་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་འདིར་འཛོམས་དགོས་ཡ་དེ། གཞིས་ལུས་རྒྱ་ཆེའི་མི་མང་གི་རང་དབང་དང་ཐོབ་ཐང་བཅས་མེད་པའི་གི་རང་རིགས་བོད་རིགས་སྤུན་ཟླ་ཤ་ཁྲག་གཅིག་གི་བོད་རིགས་སྤུན་ཟླ་ཟེར་གི་མི་གོ་ཆོད་པ་ཅིག་བདེ་སྡུག་སྐྱིད་སྡུག་མཉམ་མྱོང་གི་མངོན་འདོད་དེ་དམངས་གཙོ་གི་སྨྲ་བརྗོད་རང་དབང་ལོངས་སུ་སྤྱོད་དེ་རྒྱལ་སྤྱིའི་སྡིངས་ཆ་སྒང་ལ་བསྐྱལ་ཡོད། དེ་འདྲ་སོང་ཙང་ཁྱེད་རང་ཚོ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ང་ཚོ་དེ་རིང་རྡོག་རྩ་གཅིག་སྒྲིལ་སྟོབས་ཤུགས་ཀྱི་ཉི་མ་ཞིག་ཆགས་བསྡད་རེད། དེ་འདྲ་སོང་ཙང་ཚང་མ་ལ་ས་ཆ་ཐག་རིང་པོ་ཡོང་མཁན། ས་གནས་ནང་སོ་སོ་ལས་ཀ་བཞག་ནས་ཡོང་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་འདོད་བྱུང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། དེ་ནས་ད་ལྟ་ཕ་རན་སི་གི་གྲོས་ཚོགས་གོང་མ་གི་ཁ་སང་ཏ་རིག་2ལ་སྲིད་འཛིན་མ་ཁོང་ལ་གྲོས་ཚོགས་གོང་མ་འཐུས་མི་13གི་Madame la sénatrice Jacqueline Ostin-Brignot གི་སྲིད་འཛིན་མ་ཁོང་ལ་ཁྱེད་རང་ཞི་ཅིན་ཕིང་མཉམ་དུ་ཐུག་དུས་ཚོང་དང་དཔལ་འབྱོར་གཅིག་པུ་མིན་པ་བྱས། བོད་རྒྱ་ཆེའི་མི་མང་གི་གཞི་རྩའི་ཐོབ་ཐང་ངོས་འཛིན་ཡོང་བའི་ཐོག་ལ་ཞི་ཅིན་ཕིང་མཉམ་དུ་བཀའ་མོལ་གནང་རོགས་གྱིས། བོད་ཀྱི་དཀའ་ངལ་སེལ་ཡ་ལ་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་ཚབ་དང་བོད་མིའི་དབུ་ཁྲིད་ཚོའི་སྐུ་ཚབ་ རྒྱ་མིའི་གཞུང་གི་སྐུ་ཚབ་བར་དུ་བཀའ་མོལ་གནང་ཡག་གི་ཞི་བའི་གྲོས་མོལ་གྱི་འགོ་བཙུགས་ཡ་ལ་འབོད་སྐུལ་བྱེད་རོགས་བྱེད་གསུངས་ཤག་དེ་འདྲ་སོང་ཙང་ང་ཚོ་གྲོགས་མེད་ཁེར་རྐྱང་མ་རེད། ཕ་རན་སི་གཞུང་གི་གྲོས་ཚོགས་གོང་མ་ནས་འབོད་སྐུལ་གནང་པ་དེ་ཚང་མ་གི་ལག་པ་ཞིག་བརྡབ་རོགས་བྱེད་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནས་ཡོ་རོབ་རྒྱལ་སྤྱིའི་བོད་ཀྱི་ལས་འགུལ་དང་། Ligue des droits de l'homme། Amnesty International། མང་པོ་ཅིག་ཡང་ཐུན་མོང་གི་ཡི་གེ་ཅིག་བྲིས་ཡོད་རེད་ཁ་སང་། དོན་དག་ག་རེ་བྲིས་ཡོད་ན་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་ལ་རེད། ཞི་ཅིན་ཕིང་མཉམ་དུ་བཀའ་མོལ་གནང་སྟེ་ཕ་རན་སི་སྲིད་འཛིན་ངོས་ནས་ཚོང་དང་དཔལ་འབྱོར་གཅིག་པུ་ལ་མགོ་མ་འཁོར་བྱས། བོད་ནང་གི་འགྲོ་བ་མིའི་ཐོབ་ཐང་། ཡུ་གུར་དང་སོག་པོ། རྒྱ་རིགས་ཀྱི་རང་དབང་དང་ཐོབ་ཐང་ལ་ངེས་པར་དུ་མང་ཚོགས་ངོས་ནས་གོ་སྐབས་དམ་འཛིན་གྱིས་གླེང་མོལ་བྱེད་རོགས་བྱེད། ཕ་རན་སི་གི་société civile ཟེར་གི་ར། འགྲོ་བ་མིའི་ཐོབ་ཐང་སྲུང་སྐྱོབ་ཀྱི་ཚོགས་སྡེ་ཁག་རེད། ཆབ་སྲིད་པ་རེད། གསར་འགོད་པ་རེད། Journal La Libération, Le Monde, AFP. Il y a un sursaut, une solidarité pendant la venue de Xi Jinping. Merci beaucoup. བོད་རྒྱལ་ལོ། བོད་རྒྱལ་ལོ། ཨ་ལོ་ཨ་ལོ། དེ་སྐར་མ་གཅིག་དགོས་པ་དེ་ད་ལྟ་དེ་བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་ཞིག་འདུག་རོ། ཨ་མ་ལགས་བཙན་གྱི་འདུག་ཨ་ནི་དེ་སུ་ཡིན་ན་དེ་སྡིངས་ཆ་འགྲམ་ལ་ཕེབས་རོགས་གནང་། དེ་ཕེབས་དང་བུ་མོ་ལགས། དེ་བུ་མོ་ཆུང་ཆུང་དེ་ཕེབས། དེ་ཕེབས། ཨ་ཏོ། དེ་ཕེབས་དང་རོ། China lies! People die! China lies! People die! China lies! People die! Tibet is not a part of China! Tibet is not a part of China! Tibet was never a part of China! Tibet was never a part of China! Tibet is not a part of China! Tibet is not a part of China! Xi Jinping! Xi Jinping! Xi Jinping! Xi Jinping! Shame on you. Xi Jinping! Shame on you! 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 You have blood in your hands. Xi Jinping! You have blood on your hands! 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 Abolish, abolish! Abolish, abolish! Abolish, abolish! Public schools! Chinese colonizer, Chinese colonizer! Chinese colonizer, Chinese colonizer! Tibetans are not! Tibetans are not! Tibetans are not! Minority! Stop killing! In Tibet! Stop killing! In Tibet! Stop killing! In Tibet! Stop killing! In Tibet! China, China, China! Out, out, out! China, China, China! Out, out, out! When, when, when? Now, now, now! When, when, when? Now, now, now! China, China, China! Out, out, out! China, China, China! Out, out, out! When, when, when? Now, now, now! When, when, when? Now, now, now! China, China, China! Out, out, out! China, China, China! Out, out, out! When, when, when? Now, now, now! When, when, when? Now, now, now! Who is the killer? Who is the killer? Xi Jinping is the killer! Who is the murderer? Xi Jinping is the murderer! Who is the murderer? Xi Jinping is the murderer! Who is the killer? Xi Jinping is the killer! Who is the killer? Xi Jinping is killer! Who is the murderer? Xi Jinping is murderer! Down with the CCP! Down, down, down! Down with the CCP! Long live the free Tibet! Down with the CCP! Long live the free Tibet! Down with the CCP! Long live the free Tibet! བོད་མི་ལོངས་ཤོག་རྒྱ་མི་བོད་ནས་ ཕར་རྒྱུགས་ཤིག་རྒྱ་མི་བོད་ནས་ ཕར་རྒྱུགས་ཤིག་རྒྱ་མི་བོད་ནས་ ཕར་རྒྱུགས་ཤིག་བོད་རང་བཙན། གཙང་མ་ཡིན། བོད་རང་བཙན། གཙང་མ་ཡིན། བོད་རང་བཙན། གཙང་མ་ཡིན། མ་ཆག་མ་ཆག་སེམས་ཤུགས་མ་ཆག་མ་ཆག་མ་ཆག་སེམས་ཤུགས་མ་ཆག་མ་ཆག་མ་ཆག་སེམས་ཤུགས་མ་ཆག་མ་ཆག་མ་ཆག་སེམས་ཤུགས་མ་ཆག་བོད་ཀྱི་བདག་པོ། བོད་མི་ཡིན། བོད་ཀྱི་བདག་པོ། བོད་མི་ཡིན། བོད་ཀྱི་བདག་པོ། བོད་མི་ཡིན། རྒྱ་མི་བོད་ནས་ ཕར་རྒྱུགས་ཤིག་རྒྱ་མི་བོད་ནས་ ཕར་རྒྱུགས་ཤིག་བོད་རང་བཙན། གཙང་མ་ཡིན། བོད་རང་བཙན། གཙང་མ་ཡིན། བོད་རང་བཙན། གཙང་མ་ཡིན། Merci, on fait une petite pause. ཧ་ལོ། ཨོ། ཁ་མ་ཞུ་བ། ཝ། ད་འདུག་སེ་ད་ང་ཚོ་ད་འདི་སྐད་ཅིག་རྒྱབ། Et le président du gouvernement tibétain en exil, Pema Tsering la, cette rencontre historique ne serait pas possible sans l'aide de monsieur André Gattolin. Applaudissez haut et fort, s'il vous plaît, monsieur André Gattolin, ancien sénateur et ancien vice-président du groupe international Tibet au Sénat. Et donc je lui donne la parole avec grand plaisir. Merci beaucoup, c'est un honneur pour nous. Merci. Aujourd'hui, je suis fier, pas pour moi, c'est pas très grave. Je suis fier pour le peuple tibétain. Je suis fier pour la communauté tibétaine de France de cet acte que, bien sûr, j'ai un peu organisé, puisque mardi dernier, le président de la République m'a remis le grade de chevalier de la Légion d'honneur. Et donc, parmi les invités que j'ai demandé, il y a Penpa Tsering, qui est bien sûr le président du gouvernement tibétain en exil, mais aussi le parrain de mon plus jeune fils. Donc, j'ai prévenu l'Élysée, j'ai dit, ma famille doit être là, toute ma famille, et notamment Penpa Tsering la. Et j'ai invité aussi l'ambassadeur de Taïwan à Paris. C'est la première fois aussi qu'il entrait à l'Élysée. Et je n'ai pris personne en traître. J'ai donné la liste des noms au protocole plus d'une semaine avant. Personne ne m'a rien dit. C'est vrai que j'ai une histoire particulière avec le président Macron, parce que lorsqu'il était candidat à la présidence en septembre 2016, et que Sa Sainteté le Dalaï Lama est venu en France, le dernier voyage qu'il ait fait, il m'a dit : « Je voudrais rencontrer Sa Sainteté. » Et donc je lui ai expliqué comment faire. Ils se sont rencontrés, ils ont échangé de nombreux courriers, et je voulais pas qu'on en reste là. Et je crois que ce qui est important aujourd'hui, c'est une reconnaissance et c'est notre fierté. Moi, c'est ma fierté en tant que Français, pays et combattant des droits de l'homme, de pouvoir faire en sorte que la cause tibétaine, au-delà de celle de Sa Sainteté le Dalaï Lama, soit reconnue et soit présente. Ce matin encore, j'étais au téléphone avec le président de la communauté, Penpa Tsering, et nous échangions à propos de cette rencontre. Et je lui disais que maintenant, plus aucun chef d'État ou de gouvernement en Europe ou ailleurs pourra dire : « Je ne peux pas recevoir Penpa Tsering, je ne peux pas recevoir le représentant politique de la communauté tibétaine. » Le président français l'a fait, et il l'a fait en conscience. Dans le discours de la remise de la Légion d'honneur, il a souligné mon combat permanent pour les droits de l'homme, pour l'état de droit, pour les Tibétains, pour les Ouïghours, pour les Taïwanais, pour les Ukrainiens, mais aussi pour les Cambodgiens. Alors bien sûr, il a dit que j'étais quelqu'un parfois d'un peu embarrassant, mais il m'a dit surtout : « Ne change pas, reste ce que tu es. » Non seulement je reste ce que je suis, mais je vais devenir pire. Donc vous pouvez compter sur moi pour cette bataille. Je suis heureux, fier, enfin, de mon pays, parce que même si ce n'est qu'un symbole, ce symbole, il résonne dans nos cœurs, il résonne dans l'ensemble de l'espace démocratique face à un pays qui ne veut que notre soumission, qui ne veut que notre écrasement, notre enfermement, c'est la République populaire de Chine. Et ça, je ne peux pas l'accepter, je ne l'accepterai jamais. D'autant plus que je suis victime d'espionnage de la part de la Chine, et je l'ai été à plusieurs reprises, où tous mes comptes personnels, mes comptes au Sénat ont été hackés par des groupes de hackers chinois. J'ai déposé plainte et je ne lâche pas. Et vous verrez, lundi, nous sommes sept parlementaires à avoir été espionnés et nous rendrons publiques ces informations. Parce qu'il est inadmissible que vous soyez opprimés, mais il est aussi inadmissible que nous, qui sommes les représentants démocratiques de ce pays, fassent l'objet d'un espionnage et qu'on ne dise rien. Monsieur Xi Jinping doit savoir où il arrive aujourd'hui, à cette heure-ci. Il arrive dans un pays libre. Et si les gens qui défendent la liberté ne se dressent pas, ne disent pas la réalité des choses et n'exigent pas. Je vous salue véritablement avec tout mon cœur et je vous souhaite une bonne continuation. Merci. Merci, merci beaucoup André Gattolin et Monsieur Gattolin, au nom de toute la communauté tibétaine, nous souhaitons vous féliciter pour Légion d'honneur et nous voulons vous remercier, un grand merci pour votre soutien sans faille, sans relâche pour la cause tibétaine. Vous êtes un grand ami du Tibet. Merci beaucoup. Merci. ཕྱག་བརྡབ་རོགས་གནང་། ཕྱག་བརྡབ་རོགས་གནང་། Dictateur ! Dictateur ! Dictateur ! Xi Jinping ! Xi Jinping ! Xi Jinping ! Xi Jinping ! Tonton était collé. Xi Jinping ! Xi Jinping ! Le Parti communiste chinois ! Parti communiste chinois ! Pas de prospérité ! Pas de prospérité ! Pas de prospérité ! Les colons chinois illégitimes ! བྱས་ཙང་ད་ང་ཚོ་སྐད་ཆེ་ཙིང་ད་Place de la République ཡ་དངོས་གནས་ཁོ་ར་ཚང་མ་མཉམ་དུ་ཡིན་ད་Place de la République གང་ཚ་ཡ་སྐད་གོ་ག་བྱས་ས་པ་རི་དང་ཤང་ཙེ་ལི་ཙེ་བར་དུ་སྐད་གོ་ཐུབ་པ་ཆེད་དུ་ཡིན་ད། ཚང་མ་མཉམ་དུ་ཡིན་ད། Dictateur ! Dictateur ! Xi Jinping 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 ! རྒྱབ་ལ་གོ་མི་འདུག་སྐད་ཆེ་ཙིང་ད། རྒྱབ་ལ་དེ་ཉིད་ལྷ་མ་ཁྱེད་རྒྱབ་ལ་དེ་ཉིད་ཀོ་ཅི་ཀོ་ཅི་སྐད་ཆེ་ཙིང་ད། རྒྱབ་ལ་དེ་ཉིད་ཚོ་ད་ཆ་ཚོ་ཡ་སྐད་ཆེ་ཙིང་ད། Dictateur ! Xi Jinping ! Dictateur ! Xi Jinping ! Xi Jinping ! Honte à toi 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 ! Xi Jinping ! Ton temps est écoulé ! Ton temps est écoulé ! Xi Jinping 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 ! Ton temps est écoulé ! Xi Jinping, la jeunesse tibétaine t'aura deux fois. La jeunesse. པ་ཞིག་ལས་ཞིག་དྲན་པ་ཞིག་བྱེད་ན་འདི་ང་རང་ཚོ་སྤུན་ཟླ་བོད་རིགས་སྤུན་ཟླ་གཅིག་པ་ས་ཆ་ད་འདི་ནི་ད་ལན་དང་སྦེལ་ཇམ་སུད་སི་ནས་ཕེབས་མཁན་ལྷན་རྒྱས་རྣམ་པ་ཚང་མ་ལ་དམིགས་བསལ་གྱི་ད་ལྟ་ཧྥ་རན་སི་བོད་རིགས་ཚོགས་པ་གཙོ་བོ་བྱས་པའི་ཨ་ནི་ཚོགས་པ་ཁག་ལྔ་དང་ཨ་ནི་དམིགས་བསལ་གྱི་ད་ལྟ་ཧྥ་རན་སི་མི་མང་ལ་རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་དང་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཡས་ཡིན། རྣམ་པ་ཚོ་ཤུགས་ཆེ་ས་རང་དང་ཧྥ་རན་སི་མི་བོད་རིགས་ཚོ་ཁོ་རང་ཚོ་ཁ་སང་དགོང་དག་ཆུ་ཚོད་12ནས་སྤྱི་སྤྱོད་རླངས་འཁོར་ནང་ཞོན་བྱས་ད་ཐེངས་ཞོགས་པ་ཆུ་ཚོད་7པ་ལ་ཕེབས་མཁན་བྱུང་བ་རེད། ཉིན་གུང་ཆུ་ཚོད་12ལ་དེ་ཕེབས་གནང་སོང་། དངོས་གནས་སོ་སོའི་མི་རིགས་དང་སོ་སོའི་རྒྱལ་ཁབ་ལ་ཤ་ཞེན་བྱས་བྱས་ལུང་པ་གཞན་པ་ནས་ད་དེ་རྒྱ་མི་གི་ལག་དམར་གོ་དེ་ཧྥ་རན་སི་ལ་སླེབས་པའི་སྐབས་ལ་ཡ་དངོས་གནས་སེམས་ཤུགས་སྐྱེད་ས་འདུག་སེ་ཕེབས་པ་རེད། བཀའ་དྲིན་བླ་མེད་དུ་ཆེ་ཞུ་ཡས་ཡིན། མ་འོངས་པ་མུ་མཐུད་ལ་རྗེས་མ་ལོ་གི་ཕྱི་ཟླ་3པའི་གི་30དུས་ཆེན་འདི་ང་རང་ཚོ་ཡུ་རོབ་ཚང་མ་མཉམ་དུ་གཞི་རྒྱ་ཆེ་བའི་ལས་འགུལ་འདི་ཧོ་ལན་དུ་ནི་ད་ལན་ལ་ཕ་གིར་གོ་སྒྲིག་ཞུ་གི་ཡོད་རེད། རེད་པ། ཨོ་གོ་སྒྲིག་ཞུ་གི་ཡོད་རེད། འདི་འདྲ་ཡིན་དུས་ང་རང་ཚོ་ཧྥ་རན་སི་ལ་བོད་པ་15000ཡོད་ཞུ་གི་ཡོད་རེད། 12000ཡོད་ཞུ་གི་ཡོད་རེད། 18000ཡོད་ཞུ་གི་ཡོད་རེད། ག་ཚོད་ཡོད་མེད་ཁྱད་པར་མི་འདུག་ད་རྗེས་མ་ཧྥ་རན་སི་ང་རང་ཚོ་དེ་རིང་ཕར་ཐག་ཉེ་པོ་མ་རེད། ཐག་ཉེ་པོ་ཞེ་དྲག་རེད། རྗེས་མ་30དུས་དྲན་ལ་ནི་ད་ལན་ལ་བོད་པ་ཞེ་དྲག་མང་པོ་ཡོད་མ་རེད། འདི་འདྲ་ཡིན་དུས་ང་རང་ཚོ་དེ་རིང་བྷས་20 30འགྲོ་ཐུབ་ཡས་ཀྱི་ དངོས་གནས་རེ་བ་བྱེད་ཀྱིན་ད། ད་ནི་ཞུ་བཞག་ཡོད། རྣམ་པ་ཚོ་རྗེས་མ་གྲ་སྒྲིག་གྲ་སྒྲིག་གནང་ཤོག་ཨ། གསུམ་བཅུ་དུས་དྲན་ཕ་གི་ཉིན་ལྟར་ལ་རེད། ཉིན་ལྟར་ལ་ཡིན་ད། འདིའི་རྗེས་མ་དེ་བ་ལ་ཡང་ང་ཚོ་རྒྱལ་ཁབ་གཞན་པ་གནང་གི་རེད། དེ་ནས་དུས་ད་ནས་འདུག་སེ་གྲ་སྒྲིག་གནང་རོགས་གནང་ཟེར། དམིགས་བསལ་གྱི་འདི་ལས་མཐའ་རྒྱང་ཤོས་རེད། དངོས་གནས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ཡིན། དངོས་གནས་ང་ཚོ་འདིར་ཡ་ང་ཚོ་གྲ་སྒྲིག་བྱེད་མཁན་ཡིན་པ་ན་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་ཡ་དངོས་གནས་འདི་གོ་བ་དང་སེམས་ལ་དགའ་བོ་ཞེ་དྲག་བྱུང་། འདི་ནས་འདི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་ཞུ་ཡ་གཅིག་དང་། ང་ཚོ་འདི་ཆུ་མང་པོ་ཞུ་ཞུ་ཆུ། ཨོ་ཆུ་འདི་རེད་བ། ཁ་སང་ང་ཚོ་ད་མི་མང་2000་ཟེར་ལ་ང་ཚོ་འདུག་སེ་རྒྱར་ཞུས་པ་ཡིན། ད་ཕལ་ཆེར་མི་རེ་ངོ་རེ་ད་ད་ཡ་མི་འདུག་ཡིན་མིན་ལ་ད་མི་2000་ལས་མང་འདུག་བ། བྱེད་དུས་ད་ནས་ང་ཆུ་འདི་མ་མོ་རེ་མ་སྟོན་གི་སྟོན་གི་བྱེད་ཀྱི་ཡིན། རྣམ་པ་ཚོ་སྐད་ཆ་སྐབས་ཆུ་བཏུང་བྱས་ནས་དགོང་དག་ནང་ལོག་ལོག་དེ་ནི་སྐྱིད་པོ་ཞིག་དང་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་ཞིག་ཡོད་རེད། ནི་ང་རང་ཆུ་ནི་མང་ཐག་ཆོད་ཡོད། ཆུ་འདི་མ་བཀྲམ་མ་ད་ཆུ་བཀྲམ་གི་བཀྲམ་གི་མ་བྱས་མདུན་ལ་སླེབས་མཁན་ཚོ་ཆུ་མགྱོགས་རག་གི་རེད་བ། མ་བཀྲམ་གི་བཀྲམ་གི་བྱེད་ད་རེད་བ། ཏིས་ཅིག་སྐར་མ་ཁ་ཤས་ཤིག་ང་ཚོ་དེ་ཕར་ཟེར་བྱེད་རོགས། རྗེས་ལ་ཡང་སྐད་རྒྱག་ཡིན་ད། མུ་མཐུད་ནས་རྒྱག་ཡིན་ད། དེ་ཁ་ཤས་ཤིག་ཚོགས་པ་ཁ་ཤས་ཤིག་ཁོང་ཚོ་དེ་བྲེལ་བ་བྱས་ནས་ཊེ་རེན་བརྒྱུད་ནས་འགྲོ་དགོས་འདུག་རོགས། ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཚོ་ལ་སྐར་མ་གཅིག་ཅིག་བཀའ་མོལ་གནང་ཡ་གོ་སྐབས། France Tibet, merci. Merci. Bonjour, bravo d'être tous là depuis l'Europe. Merci d'être là. Je suis heureuse d'être parmi vous malgré une crise de goutte et je suis obligée de voyager en taxi. Mais je ne voulais pas manquer cette occasion, surtout après ce qui s'est passé grâce à monsieur Gattolin, un véritable incident diplomatique qui fait que notre ambassadeur français à Pékin, mais les journaux ne l'ont pas dit, monsieur Lortolari, qui était déjà, quand il était en poste à Paris, un défenseur du Tibet. À l'époque, on ne parlait pas des Ouïghours, il y a 30 ans. Ce monsieur est ambassadeur à Pékin, et vous savez, quand un ambassadeur est rappelé par le gouvernement, c'est très grave. Mais ce qui pour nous est réconfortant, c'est que la presse française n'en parle pas, parce que Pékin n'en a presque pas parlé. Ce qui veut dire que Pékin, qui n'aime pas perdre la face, est en ce moment en difficulté. Cette photo que vous voyez sur les sites, monsieur Gattolin ne vous l'a pas montrée, parce qu'il ne l'avait pas, je vous la montre. Vous l'aviez, vous, je vous l'ai donnée. Je l'emporte demain dans les Hautes-Pyrénées parce que j'espère que des gens la montreront à monsieur Macron et à monsieur, comment il s'appelle déjà ? Xi Jinping. J'hésite parce que j'ai déjà rencontré Li Peng, j'ai rencontré Zhang Zemin et je sais plus lequel. Bon, Hu Jintao. Alors, depuis 35 ans que France-Tibet bagarre, on est très heureux de cet incident diplomatique parce que cette photo représente le Dalaï Lama, votre Dalaï Lama, avec monsieur Macron, notre président. Mais cette photo a une histoire. Elle date de 2016, pendant la campagne électorale de monsieur Macron. Que pouvait faire le Dalaï Lama, n'ayant rencontré monsieur Macron qu'un quart d'heure, par hasard ? Ben, il lui renvoie sa photo dédicacée. Seulement, voilà, la photo fait le tour de la planète. Et tous les Tibétains, vous tous, vous considérez que c'est un événement historique. Vous avez bien raison, parce que monsieur Macron ne considère pas du tout que c'est un événement historique. Je vous le dis, je ne devrais pas le dire, parce que je pense qu'on va être un petit peu critiqué à l'Élysée. C'est pas le moment de demander un rendez-vous. Mais demain, j'emporte cette photo au pied du Midi, au pied du pic du Midi de Bigorre, où monsieur Macron va se promener son invité, là où il faisait du ski et au col du Tourmalet. Donc, essayons de faire voler notre montgolfière au pied du pic du Midi, il la verra d'en haut. Et nous essayons de faire parler dans les Hautes-Pyrénées, le département 65, parce que toutes les forces de police sont informées que monsieur Zhang Ziping, Zhang Zeming, non, Xi Jinping, je les confonds tous, ne veut pas voir un drapeau tibétain, ne veut pas voir la photo du Dalaï Lama, ne veut pas voir de militants tibétains et de militants ouïghours, ou pro-tibétains et pro-ouïghours. La première fois que j'ai mis le drapeau tibétain sur mes épaules, c'était à l'ONU, à Vienne, en 1992, avec le Dalaï Lama. Je suis rentrée dans l'ONU avec le drapeau et on m'a dit : « Oh, madame, vous avez un très beau foulard, une très belle, comment ça s'appelle ça, un châle. » Et c'était interdit, bien sûr. Et j'ai répondu, oui, vous pouvez. Elle me demandait de l'acheter. Je dis, vous allez sur le stand France Tibet. Oh, j'ai un devoir de réserve, je suis ambassadrice d'Éthiopie. Évidemment, elle ne pouvait pas le mettre. Mais depuis, je vous vois tous avec le drapeau sur les épaules. Et c'est très très bien parce que c'est le geste que tous les Tibétains emploient maintenant, alors qu'on m'a dit à l'époque, ah, vous ne respectez pas le drapeau du Tibet, madame. Bon, donc, merci à tous. Et on continue à bagarrer, même si on est vieux, avec vous, pour l'autodétermination du Tibet, l'autodétermination du Turkestan oriental et des Ouïghours, l'autodétermination de Mongolie intérieure, même s'il n'y a presque plus de gens mongols en Mongolie intérieure. Il ne faut pas que ça vous arrive au Tibet, et il faut que monsieur Macron cesse ses crises d'hypocrisie, fait semblant de recevoir un chef d'État, mais de pas lui, enfin, il le reçoit très bien à l'Élysée ce soir, à l'Élysée demain soir, à l'hôtel Marigny, et dans la cabane du berger au col du Tourmalet, sauf qu'il n'y parlera pas certainement des droits de l'homme. Il faut qu'il entende tout ce que vous dites. Allez, au revoir et merci. Merci Marcel, merci. Je sais, le temps est court. Merci beaucoup. Donc, Marcel མོ་རང་ཚོགས་པ་France Tibet, France Tibet ལབ་ནས་ཚོགས་པ་ད་ལོ་30་ལྷག་བོད་དོན་ཐོག་ལ་འདི་དཀའ་ལས་རྒྱག་གི་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་དེ་མོ་རང་གི་མོ་རང་མི་འདི་ག་རེ་རེད། ནིག་ནེམ་ཁོ་རང་ཨ་མ་རང་བཙན་ལབ་ནས་བཏགས་བཞག་ཡོད་རེད་རོ། དེ་ལ་ཧྥ་རན་སི་ལ་དེ་དུས་མང་པོ་ཕྱག་ལས་གནང་ཡོད་རེད། ཕྱག་ཤུགས་ཆེ་བརྡབ་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་གནང་། Merci à toi Marcel, merci, merci, merci. Et nous avons un représentant de l'association ICT. Merci. Merci beaucoup. བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། Je suis très content d'être là. On a un peu le même temps qu'en Belgique. Je voudrais remercier les organisateurs de m'avoir invité et pour le succès de ce rassemblement. Je suis très heureux d'apprendre qu'il y a des communautés tibétaines d'autres pays qui sont là aussi, de Suisse, de Belgique, en ook van de het Nederlands, de Tibetaanse gemeenschap. Donc voilà, je voudrais dire que nous sommes évidemment très préoccupés par la situation des droits de l'homme. Nous produisons beaucoup de rapports sur la question, sur la question de l'environnement, sur les droits des prisonniers politiques, sur les arrestations. Donc nous fournissons beaucoup d'informations. Et ce que nous dénonçons, c'est une politique d'assimilation qui se passe aujourd'hui, notamment avec les internats tibétains, chinois, où les Tibétains sont placés, au moins 1 million d'entre eux. Et cette politique d'assimilation va très vite et casse vraiment les liens entre les jeunes et leurs familles et leurs amis et leur culture. Donc l'identité tibétaine est vraiment en péril à moyen long terme et c'est ce que nous dénonçons très fortement. Donc aujourd'hui, quand Xi Jinping vient à Paris et que le président Macron le reçoit, eh bien, c'est pas parce qu'il y a des crises internationales très graves dans le monde, bien sûr au Moyen-Orient ou en Ukraine, qu'on ne peut pas parler et que les droits de l'homme ou les situations de conflit au Tibet doivent être évacuées. Pas du tout. Elles doivent être à l'agenda et les droits humains doivent être au centre de la politique étrangère française. Et c'est ce que nous voulons signaler, c'est ce que nous avons fait avec la FIDH et la Ligue des droits de l'homme dans notre communiqué de presse commun. Voilà, je suis très content en tout cas d'être là et je vous souhaite un excellent rassemblement et j'espère que les messages d'aujourd'hui vont être relayés et entendus par le président Macron. Merci beaucoup. Merci, merci beaucoup. Merci pour votre beau travail, pour votre soutien sans relâche pour la cause tibétaine, pour le Tibet. Merci beaucoup. Merci. On va continuer de crier les slogans ? Oui ? Vous êtes fatigués ? Non. Vous êtes fatigués ? Non. Vous êtes fatigués ? Non. Dictateur ! Dictateur ! Xi Jinping ! Dictateur ! Xi Jinping ! Xi Jinping ! Xi Jinping ! Out, out, out ! Xi Jinping ! Xi Jinping ! Le tonton a été coulé. Xi Jinping ! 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 faire la jeunesse tibétaine dans la rue ? Ok ? Xi Jinping, Xi Jinping. La jeunesse tibétaine dans la rue. Xi Jinping, Xi Jinping. La jeunesse tibétaine dans la rue. Liberté pour le Tibet. Liberté, liberté. Liberté pour le Taïwan. Liberté, liberté. Liberté pour le Turkestan oriental. Liberté, liberté. Liberté pour le Vietnam. Liberté, liberté. Liberté pour la Mongolie intérieure. Liberté, liberté. Le combat pour le Tibet. Un combat écologique. Le combat pour le Tibet. Un combat écologique. PCC, arrêtez de détruire notre maison. Longue vie. Réveillez-vous ལབ་ན། Wake up, wake up world ལབ་པ་རེད། ད་མིག་བཙུམ་ནས་བསྡད་ཡོད་རེད། ཁོ་ཚོ་ཚང་མ་ལག་པ་ཙག་པ་ཙིག་ཀྱང་བསྡད་ཡོད་རེད། བོད་ལ་གནས་སྟངས་ཛ་དྲག་པོ་ག་ཚོད་ཆེ་ཧ་གོ་ན་གས་མིག་བཙུམ་ལག་པ་ཙག་ཙིག་ཀྱང་ནས་བསྡད་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་མི་མང་ཚོ་ལ་མིག་ཡར་གདངས་རོགས་བྱེད་ལབ་དགོས་རེད། Le monde, réveillez-vous. Maintenant, c'est le communisme chinois, c'est l'ennemi commun du monde entier. Nous, unissons-nous pour abattre le PCC, abattre le Xi Jinping. Vive Tibet ! Vive Tibétain ! Vive la liberté ! Vive la paix ! Merci beaucoup. ཨོ། ལག་པ་ཤུགས་ཆེ་བརྡབ་རོགས་བྱེད། ཁོང་གི་མཚན་ལ་མི་སུ་ཝུ་ཅང་ཟེར། ཁོང་དགུང་ལོ་80་ཙམ་རེད། ཁོ་ཐེན་ཨན་མེན་ཟེར་པན་ཏེ་པེ་ཅིང་གི་གནམ་བདེ་སྒོ་མོ་ཐང་ལ་དམངས་གཙོ་དོན་གཉེར་ནང་གི་དབུ་ཁྲིད་ཞིག་རེད། འདས་པའི་ལོ་20་རྩ་གྲངས་ནང་ང་ཚོ་བོད་རིགས་ཚོགས་པ་གི་ཚོགས་འདུ་འདྲ་མི་འདྲ་སྐད་འབོད་མང་པོ་ལ་མཉམ་ཞུགས་བྱས། ཉི་མ་རྟག་པར་ལྟ་བ་ལངས་ཕྱོགས་བོད་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་རིགས་ལ་ཁ་ཞེ་གཉིས་མེད་ཀྱི་ཞབས་ཕྱི་བྱེད་མཁན་གྱི་གྲོགས་པོ་རྙིང་པ་ཞིག་རེད། གྲོགས་པོ་རྙིང་པ་ཡག་གི་རེད་བ། ཨ་ནི་རིགས་གསར་པ་ཡག་གི་རེད། གྲོགས་པོ་རྙིང་པ་ཡག་གི་རེད། དེ་འདྲ་སོང་ཙང་ཚང་མ་གི་ལག་པ་ཡག་ཏུ་བརྡབ་རོགས་བྱེད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། Merci beaucoup, monsieur Wu Qiang. བོགས་གཏོང་སུ་ཁྱང་ཀུང་སི་ཏང་། Ensuite, je passe parole à notre ami Ni, qui est là depuis très très longtemps. Donc c'est vrai que Ni, chaque fois qu'on organise manifestation, on est toujours ensemble. Donc je laisse parole à notre ami vietnamien Ni. Et Tashi delek, peuple tibétain ! Vous m'entendez ? Tant que le peuple tibétain est encore sous la domination chinoise, tant que Hong Kong n'est pas libre, tant qu'il y a le génocide culturel en Mongolie, tant que le Taïwan est menacé, le Vietnam est toujours avec vous. Macha ! Macha, macha ! Burkina Faso ! Burkina Faso ! Gami Bone ! Gami Bone ! Liberté pour le Taïwan ! Liberté ! Liberté ! Liberté pour Hong Kong ! Liberté ! Liberté ! Liberté pour Hong Kong ! Liberté ! Liberté ! Liberté pour les Ouïghours ! Liberté ! Liberté ! Liberté pour le Vietnam ! Liberté ! Liberté ! Free Tibet ! Free Tibet ! Free Tibet ! Merci. Merci Ni. Voilà, ensuite nous allons passer à ད་ང་ཚོ་འདི་བཞིན་ང་ཚོ་གཞོན་སྐྱེས་མང་པོ་ཞིག་སླེབས་འདུག་བ། རྣམ་པ་ཚོ་མང་ཙམ་མང་ཙམ་ཕེབས། ད་ཆ་ཆ་བ་རྒྱག་གི་མི་འདུག་བ། མང་ཙམ་ཕེབས། ད་དུས་ཚོད་མང་ཙམ་ཕེབས། བོད་རྒྱལ་ལོ། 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 On continue, on crie les slogans, il nous reste encore un peu de temps, d'accord ? Dictateur ! Dictateur ! Xi Jinping! Dictateur ! Xi Jinping! Xi Jinping ! Dictateur ! Tibet ! PCC, arrêtez la répression ! Au Tibet ! Au Tibet ! Non aux constructions de barrages ! Non, non, non ! Non aux constructions de barrages ! Non, non, non ! Pas touche à nos enfants tibétains ! Pas touche, pas touche ! Pas touche à nos enfants tibétains ! Pas touche, pas touche ! Liberté pour le Tibet ! Liberté, liberté ! Liberté pour le Taïwan ! Liberté, liberté ! Liberté pour Hong Kong ! Liberté, liberté ! Liberté pour la Mongolie intérieure ! Liberté, liberté ! ཨོ་ལགས་སོ། བོད་རྒྱལ་ལོ། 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 Free Tibet! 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 China, China, China! Out, out, out! China, China, China! Out, out, out! China, China, China! Out, out, out! Dictator! China is the murderer! Who is the murderer? China is the murderer! Xi Jinping! Shame on you! Xi Jinping! Shame on you! Xi Jinping! Shame on you! China, China, China! Out, out, out! China, China, China! Out, out, out! When, when, where? No, no, no! When, when, where? No, no, no! What do we want? We want freedom! What do we want? We want freedom! What do we want? We want freedom! Who is the killer? Who is the killer? China is the killer! Xi Jinping is the killer. Who is the killer? Xi Jinping is the killer! Who is the killer? Xi Jinping is the killer! Who is the murderer? Xi Jinping is the murderer! Who is the murderer? Xi Jinping is the murderer! རྒྱ་མིས་བོད་ནས། ཕར་རྒྱུགས་ཤིག། རྒྱ་མིས་བོད་ནས། ཕར་རྒྱུགས་ཤིག། རྒྱ་མིས་བོད་ནས། ཕར་རྒྱུགས་ཤིག། མ་ཆག་མ་ཆག། སེམས་ཤུགས་མ་ཆག། མ་ཆག་མ་ཆག། སེམས་ཤུགས་མ་ཆག། མ་ཆག་མ་ཆག། སེམས་ཤུགས་མ་ཆག། བོད་རང་བཙན། གཙང་མ་ཡིན། བོད་རང་བཙན། གཙང་མ་ཡིན། རྒྱ་མིས་བོད་ནས། ཕར་རྒྱུགས་ཤིག། རྒྱ་མིས་བོད་ནས། ཕར་རྒྱུགས་ཤིག། Merci. On va terminer. Ah oui, s'il vous plaît, avant de partir, d'accord ? Avant de partir, est-ce que vous pouvez débarrasser les ordures, s'il vous plaît, et de bien mettre dans les sacs, dans les poubelles, s'il vous plaît, parce que c'est sous notre responsabilité. Merci. Et on va terminer avec l'hymne national tibétain. Et ensuite, Tenzing Moenlam. ང་ཚོ་ཧོ་ལན་གྱི་བོད་རིགས་ཚོགས་པའི་གི་གོ་དོ་ཨ་ན་གོ་ཕེ་ན་དེ་ཕེ་དང་ཨ་འདི་ན་བེལ་ཇམ་གྱི་དེ་བེལ་ཇམ་གོ་དོ་བེལ་ཇམ་གྱི་བེལ་ཇམ་གྱི་ཤོང་ཧོ་ལན་གོ་དོ་ཧོ་ལན། ང་ཚོ་ཧོ་ལན་གྱི་ཚོགས་གཙོ་ལ་གོ་ཕེ་ན་འོ་ཡ་ད་ཕེ་ད་གི་ཅི་མི་ད་ང་ཚོ་འདི་ད། བོད་རྒྱལ་ཁབ་ཆེན་པོའི་རྒྱལ་གླུ་བཏང་གི་ཡིན། འདི་བྱས་ལ་བསྟན་འཛིན་སྨོན་ལམ་བཏང་གི་ཡིན། ནི་ཚོགས་སྨོན་ལམ་ཡག་པོ་རྒྱག་རོགས་ཞེས། ཨ་ནི་མཐའ་མ་དེ་ལ་ཞལ་འདེབས་དེ་ལ་SFT International ལ་ཨ་རི་ནས་ཁོ་རང་ཚོ་ཕེབས་པ་དེ་ཨ་ད་དེ་ང་ཚོ་བོད་ཨ་ད་སྤུ་གུ་ཚོ་འཇུ་སྐྱོར་ཚོ་ལ་ཡ་ཁྲིམས་རྩོད་པ་གི་ཆེད་དུ་དེ་ལ་ཨ་ད་ཞལ་འདེབས་སློང་རྒྱུ་མི་མང་གི་མི་མང་ཡང་ད་ཞལ་འདེབས་ཕུལ་རྒྱུ་དེ་ཚུགས་ཤག་སྒོར་མོ་3106། ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཧང་སང་ཡ་ཧང་སང་ཡག་པོ་བྱུང་ཤག་ཨ་ལོ་nous avons récolté un petit don pour la SFT International puisqu'il y a des activistes qui ont été arrêtés par les forces de l'ordre. Donc justement pour qu'ils puissent sortir de garde à vue. Donc on a demandé, on a récolté un don et pour l'instant on a récolté 3106 euros. Merci beaucoup. མི་མང་ལགས་འདི་སེ་རིང་སྟབས་བདེ་རེད་ད་ཧ་གོ་སོང་ཨ། ཡིན་ད། བོད་རྒྱལ་ཁབ་ཆེན་པོ་རྒྱལ་ལོ། གཅིག་གཉིས། སྲིད་ཞིའི་ཕན་བདེ་འདོད་དགུ་འབྱུང་བའི་གཏེར། ཐུབ་བསྟན་ཟབ་མོའི་ནོར་བུའི་འོད་སྣང་ལ། བསྟན་འགྲོའི་ནོར་འཛིན་རྒྱ་ཆེར་སྐྱོང་བའི་མགོན། འཕྲིན་ལས་ཀྱི་ལོ་ཚོགས་ཀྱི་རྡོ་རྗེ་ཁམས་སུ་ལྡན་པའི། ཕྱོགས་ཀྱི་བྱམས་བརྩེ་སྐྱོང་རྣམ་འདྲེན་དགའ་བ་ཉག་གཅིག་དཔའ་བོ་ལགས། ཕུན་ཚོགས་སྡེ་བཞིའི་མངའ་ཐང་རྒྱས། བོད་ལྗོངས་ཆོལ་ཁ་གསུམ་གྱི་ཁྱོན་ལ་བདེ་སྐྱིད་སོགས་དོན་ཚང་ མི་འཕེལ་ལ་འཇུག་བོད་ལྗོངས་བསྟན་འགྲོའི་རྒྱལ་མཚན་ཉི་འོད་ཀྱིས། བཀྲ་ཤིས་འོད་སྣང་འབུམ་དུ་སྤྲོ་བའི་ཚེ། ནག་ཕྱོགས་མུན་པའི་ཡུལ་ལས་རྒྱལ་གྱུར་ཅིག་བོད་རྒྱལ་ལོ། བོད་རྒྱལ་ལོ། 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 རྣམ་པ་ཚོ་འདི་ཡིན་ད། ད་དངོས་གནས་སེམས་པའི་གཏིང་ལ་ཡ་ང་རང་ཚོ་བོད་ད་བོད་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་རིགས་ཆེད་དུ་ལ་ཡ་རང་སྲོག་བློས་བཏང་མཁན་ཚང་མའི་ཆེད་དུ་ད་ང་ཚོ་བསྔོ་བ་སྨོན་ལམ་ཡག་པོ་བརྒྱབ་བྱས་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེས་བརྩམས་གནང་བའི་བདེན་ཚིག་སྨོན་ལམ་ཅིག་ཡིན་ད། འདི་རིང་བ་འདི་ད་ཐུང་བ་ཐུང་བ་དེ་མེད་རིང་བ་འདི་ད། སྨོན་ལམ་ཡག་པོ་རྒྱབ་སྐྱོན་གནང་ཤོག Voilà, on va faire une dernière prière qui s'appelle བདེན་ཚིག་སྨོན་ལམ, qui a été écrite par le sacerdoce Dalaï Lama. Donc ça, en pensant à celles de ceux qui ont sacrifié leur vie pour le Tibet et pour le peuple tibétain, surtout ceux qui ont sacrifié leur vie. Donc voilà, donc en pensant à eux, voilà, on va faire une dernière prière, un dernier hommage à nos compatriotes tibétains. ད་བདེན་ཚིག་སྨོན་ལམ་གཅིག་གཉིས། ཚད་མེད་ང་ཚོ་ད་རྣམ་པ་ཚོ་མང་པོ་ཞིག་ཕེབས་གནང་ཤག་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། ང་ཚོ་ཕྱི་ཁུག་འདུག་འོ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། ད་ང་ཚོ་སོ་སོ་གཙང་མ་ཡོད་ཙང་ཤུགས་འཛིན་པ་དུས་ཆེན་གྱི་སྙིང་པོ་གཏོང་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་གནང་། Merci. ཚང་མ་ལ་merci། ཐུགས་རྗེ་གནང་། བོད་རྒྱལ་ལོ། Et Pascal, ah, s'il vous plaît, vous pouvez applaudir Pascal, s'il vous plaît, pour le son. Il est toujours avec nous, toujours à fond, toujours pour le 10 mars, pour toutes les manifestations. Pascal, merci, du bruit, du bruit pour Pascal.